Cinsi bir uzatmalı teleskoplu bir makine arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Lutonk malzemeyi kamyondan indirirken. Biraz sıkıntılı bir yer. Yokuş yukarı durmuş kamyon. Meyilli yani. Öğrenmek isteyen veya merak edenler için sıkıntılı bir alım yaptığınız zaman malzemeyi biraz çektikten sonra yavaşça uygun bir yere bırakarak tekrar altına girip düzgün bir şekilde alabilirsiniz. Bu arada yukarılara, tellere dikkat ediyoruz. Makine hangi terazide o terazide tutar. Aynı izden yapıyor. Toplam. Burayla terazi al. Orada daha düşük ya. Önce orayı basıyorsun sonra bunu terazi al. İki, 4, 6, 8, 9. kata. Gel. Topla hor. Gel. Senin dediğini söylüyor. Söylemene gerek yok. Sen gel. Panik yok. Nasıl abi? Bana bak dinledin. O onun el işaretleriyle hareket ediyor. Her zaman senin de sen de bu adam. Tip yap. Robin yatır. Robin yatır. Hah. Çek abi. Çok güzel. Az daha in bu. Robin. Robin yok. Robin. Aşağı inme oğlum. Heh. Hadi hadi. Çek. Çık abi. Çık. Hadi. Tamam güzel. Tayfun. Girerken çıkarken buraya var ya. Artık kestin. Böyle tarif ettin mi? Tarif ettin. Dediğim gibi volantide gaz vermeden Daha güzel hareket edin. gaz vermeye gerek yok volantide. Bir de sağdaki soldaki Cinsi bir. yukarıdaki